Bueno chicos, antes de empezar con el video, les quiero decir que vayan a seguir a Danaka Crack, mi mejor amigo, para que le ayuden a llegar a los 400 suscriptores. El link va a estar en la descripción. Lo dejo con el video. Él es Pepe y si no dejas tu like nunca encontrará el amor de ella, así que ya sabes, deja tu like. Hola gente, ¿cómo están? Es un honor tenerlos de nuevo. Bueno chicos, ¿cómo están? Hoy les vengo a traer un nuevo video para el canal y espero que se estén portando muy bien y dejen su mega like en este video. Así se hicieron estos sonidos en los juegos. Número 5, Minecraft. Si ¿quién recuerda estos sonidos de estos animales y de las TNTs? Pues bueno, estos sonidos, todos estos sonidos fueron creados por cosas, o sea, animales de la selva y todo eso. Y el sonido de los pandas, estos adorables panditas que saltan así, juegan estos pinches adorables pandas, lo hicieron grabando a los animales, a los pandas, con grabadoras profesionales. Y así implementaron esto en los juegos. Obviamente grabándolo con cuidado, no que se vayan a otro lugar y pierdan todo el proceso del juego. Número 4, God of War. ¿Quién recuerda esta franquicia de los juegos de PS2 hasta la PlayStation 4? Bueno, para hacer esta animación, la que van a ver ahora mismo, esto lo hicieron muy fácil. Esto lo hicieron con unos buzos y con, o sea, cosas materiales que puedes conseguir en tu casa, aplastando algunas cosas, bolsos con un palo de madera para simular que es la hacha que la está arrastrando y algunas otras cosas materiales. Y también utilizaron más cosas como para disimular cuando camina, utilizaron bolsa con arena y un palo con zapato y simularon todos estos sonidos. Like si no sabía estos datos interesantes. Mortal Kombat. Bueno, este juego es reconocido por sus diversos modos de juegos. Y así que la verdad no sé cómo qué decir de esto de aquí. Y para simular todo esto, lo que hicieron aquí, o sea, cogieron varias armas y las probaron para que quedaran en el juego. Como lo están viendo en este momento, utilizaron nueces, rompiéndola para simular que le rompían el cráneo. También con grabadores de sonidos que también utilizaron todos. Y también todo esto, lo que están viendo con un pimiento, hicieron como cuando te sacan el corazón en el Mortal Kombat y te lo parten. O sea, esto es muy interesante. Después de grabar todos estos sonidos, los ponían en una computadora y los grababan. O sea, le ponían los sonidos que ahora tienen en los videojuegos. Esos horrendos y sangrientos sonidos cada vez que logras un fatality. Número 3, gritos y armas. Estos de aquí, este juego se lo hizo con, o sea, con disparando a objetos, o sea, con pistolas de verdad, y también hacían sonidos con la boca para simular los monstruos del juego. Y cuando caían y todo eso, los gruñidos, y después se lo ponía en la computadora, como ya saben en los talks anterior. Y
Bueno, tenía que gritar mucho, creo que a uno se le perdió, casi se le pierde la voz por gritar. Y la simulación de las armas la hicieron disparando, o sea, probando y disparando a objetos. O sea, como lo están viendo en pantalla en este momento, utilizaron varias docenas de balas para grabar todo esto. Y tenía que pasar cerca de todo donde lo estaban grabando. Te disparaban hasta en tachos. Y así se simularon estos disparos. Among Us, número 1, Among Us. ¿Quién no recuerda estos sonidos? El sonido de cuando te mataban. Por Pues ejemplo, bueno, hoy les voy a dejar algunas. Utilizaron hasta una simple piña. Y utilizaron para simular que lo están matando con naranjas, cuchillos. Y las rejillas utilizaban la tapa de microondas también. Voy a dejar con unos sonidos por aquí. Bueno chicos, díganme si conocían alguno de estos sonidos, cómo se lo hicieron, comenten abajo y dejen su mega like. Así que esto ha sido todo por hoy y hasta la próxima chicos. Adiós.